¿Por qué es tan difícil desaprender? ¿Por qué aprender algo nuevo es fácil y desaprender lo que está mal? ¿Por qué nuestros padres dicen, no, yo no entiendo nada del control remoto, a mí no me venga con esas cosas raras y tenemos que hasta aprenderle la tele porque mi papá una vez se le puso HDM1 y no vio más tele. Fui un mes después y digo, ¿qué pasa? ¿Se rompió? Me apareció no sé qué virus tiene. Tenés que agarrar el input que te recontra.